Les nymphes sur la neige. 1819. Déjà, depuis 2 jours, la piquante froidure enchaînait des ruisseaux la course et le murmure. Et les troupeaux frileux, chassés par la saison, semblaient avoir au champ oublié leur toison. Il neigeait. Mélonis, l'ange fille de l'onde, au-dessus des glaçons levant sa tête blonde, éveille, par ses cris, les nymphes des forêts, celles qui sous les eaux dérobent leurs adrets, et celles qui, suivant la vierge chasseresse, portent, de mont en mont, leur arc et leur adresse. Accourez, leur dit-elle, et tandis qu'Apollon, guidant son char de feu loin de ce froid vallon, de nos teints immortels ne peut brunir l'ivoire, d'un combat pacifique essayons la victoire. Vers la plaine, à ces mots, elle voit se hâter les nombreux bataillons qu'elle vient d'exciter, et de l'or blanc guerrier l'innocente famille, sur la neige honteuse, en riant, s'éparpille. En globe mollissant, l'albâtre s'arrondit, sous ses armes bientôt chaque guerrier bondit. Sur le luth de Lesbos, où sa main se promène, le signal est donné par la docte Eurimène. La bataille s'engage, y feignant le courroux, les nymphes à l'envilance d'humides coups. Leur gorge, en repoussant le tissu qui la crache, ouvre un libre passage aux blessures sans tache. Théone, enfant des mers, presque sœur de Cypris, va frapper de Syrah le visage surpris, et d'un rouge un peu pâle y jette le nuage. Telle au milieu du lait une rose surnage. La nymphe se prépare à venger cet affront, et sa main qui se courbe au-dessus de son front. De Théone qui fuit menace au loin la fuite. De la neige guerrière esquivant la poursuite, elle tombe. Zéphyr, invisible et malin, soulevant en repli sa tunique de lin, révèle de son corps la blancheur ravissante. Théone, aux pieds ailés, se lève rougissante, et d'un long rire entend retentir les éclats. Syrah contre elle encore avait levé son bras. Topis, en ce moment, la ruse inattendue l'arrête, et la menace expire suspendue. La nymphe se retourne, ardente à se venger, longtemps aux yeux d'Opis présente le danger, et suppliant en vain, l'inonde de ses armes. Eurimène, voyant s'échauffer les alarmes, de la paix sur son luth veut donner le signal. Un trait qui vient mourir sur son front virginal, déroulant ce fond dans l'or bouclé de ses tresses, que font du molle russe voltiger les caresses. Et la nymphe incertaine où diriger ses pas, voit partout l'ennemi qu'elle ne connaît pas. De son col gracieux, Eucharis était fier, Calypso la blessait de sa manche poussière. Phléga, sous un cyprès, médite ses assauts, et Lycoris l'attaque et fuit dans les roseaux. Derrière un coudrier, Nisa qui se dérobe, sans la neige d'ailée se glisser sous sa robe. On voit de toutes parts courir les combattants, l'un l'autre s'aveugler de leurs cheveux flottants, et se faire au hasard des attaques peu sûres. Des rires de baisers on mêle les blessures. Des vaincus qu'on poursuit, les cris vont jusqu'aux cieux, égayer le nectar sur la lèvre des dieux. Dans l'arbrisseau natal des dryades craintives, s'empressent à cacher leur terreur fugitive. Et les autres guerriers, par un adroit chemin, avec les traits glacés qui rugissent leurs mains, sous ces abris noueux assiègent leurs compagnes. Les combats plus bruyants agitent les campagnes, les faunes, enflammés d'un espoir curieux. Mais Sylvain, secouant le sommeil de leurs yeux, se lèvent tous d'accord, et tous d'un long silence, de leurs pas libertins couvrant la pétulance, au seuil de leur forêt se montre à la fois la pudeur qui gémit sans défaillir sa voix. Heureuse est la vertu des dryades craintives,
dans l'écorce à cacher les terreurs fugitives.